Hai, jotona hambai, hain hai, ani channel nai tongne rongno, ani khapang hamjabong ya pharai, tin te kaisa video khayo, abo hongka ke chini risa, bahai ke sornai, rignai bahai ke kanai, kisa demonstration khai phunuknani ang musugo, jotono rongo, haipan je rongyarong bagai ang kisa demonstration ba share khaina musugo. Tam ke as a senior citizen, bरै okra hisabe, abo hairok sagai klang thanani responsibility hai saksakno ma tongo tamke oro Agartala town ni deborma rok jara kok borok maya rok tamni kok borok maya hi sungkha ke ma sikhaina amar ma sikhaina hi sao ike hain bagai next generation borok jodi chaya khai tongke jungno kebisi phurungklangya e abhai hoyana tei ke tabo fashion sorok phunukmani agini sei tiksa mane jagao kalaikha age hingke risa sornani ke sakao blouse rok chungui khayo hingke tabo hingke teisa naithok baikha tei sahos bo tongkha hingke borokno hambai simaro puila haifano kisa gothoknani teibo gothoknani bagai ang oro okra hisabe share khaina musu hingke obhaike share khaya hingke chini generation gap ungthango chin okra senior citizen ba chunghai wansongmani juda chin next generation wansoi style ba fashion wansongmani juda angke abo generation gap klai thangta sa no sorpro jung kunodin kanslei sungya ba blouse sungya blouse saka ba kanslei saka kunodin jung disa soya blouse krikhena kanslei krikhena risa soru te kaisangke risano uklo khasoya bwskangmo no soru inke riang rok nuke saimaya borok nuba ang sraipro ba tabu nugya ba uklo originally borok uklo khade khasolai phiaba fashion hoke fashion soro ke uklo khasomano ye haipan ang je sung ang asaimani ba ani surrounding o je ang nugmani chini tiprasarok no hoke uklo khasomano yata hainbang sung bwskango no sorna nang chini risa ke belai ke naithok kaham hingke value tongo chini risa no srungui Bombay actress ba modeling khainai rokbo risa kahai kheno modeling khaima rok nugo chini mane chest tota khaklao je risa sung sormani abosuk rok ke modeling khaiyo ke tabuk teibo sung loko khaina moto hongka ke joto si omte program khongke sung risa romani no nugui bichajagoi srungbai kha ta rodi nonkobro speaking naga rok ba dalong rok no nukha borokni rignai rok no chikon chikon ke risa haike takmani othoso borokni age risa rok kwrui risa to tong kwrui saimaya dalong rokni haifano rignai no chikon chikon ke borok program ro hingke buino sung risa rom haike rokhata romani nugu ba nugui tong hingke naga rok haino borokni shal ba ritra kotor kotor tongmani abono chini risa haike chikon ke khai program rogo totra ro sorama nukbai khata ketamke ritrak borokni ritrak identity kotor hongka ke ri bo thango rang khorosungo jora bo thango hingke tagnani jora rok thang hain bagui borok chini risa no coin mane masrung khata hingke abo bhaino tabo mainland ni borok rok no bwsung uttoria rok nei romano abo just risa no anukoron khaimani hai klai haimang no sung risa no tei kungsukna klai risa no sung teibo develop ba teibo promote khainani klai ye risa wngkha chini sinijakmung ye sung bono kwsrang ke asol kwbui no sung naraklainai oro bisingo bo tongo risa nokol bo sung nukjakha abo hongka ke klai klai hini sung paina laiyo chini asol risa ke dam besi pailaya haifano sung botrogo wansok thai tongo sung klai hinai bini snamjak chathai rok no nagoi chini asol identity kwmangui thangnani chance tong hingke aboni bagui sakni identity no narwkna haike sung kwsrang wngna nango
ge ang tabuk bai ke risa sornai te rignai kanai kisisa demonstration ke phunuknai. A few moments later. Ang demonstration phunuknai samani rignai jepro kana chin borok rok rignai kampro omhai palino suja khlai ombai omo yangni bai yangni nangroi kandi mane krap ke kandi ta ye baksang ke bai kamba omhai roke kan boruta ye abo naithoyang ta risa sorma bhaina ye omhai ke mangnai yang hai ke thangjak hainba omno sorbangi risa sou sorbangi mane sormani risa sormani bangai no sung khona hake omhai inge hainba sorbangi risa sor belai naitho hisa omhai hai nga nangnai ye bono hangka ke risa sorbangi sor hinta ge samu tong risa sorbangi sogui yalaluk ringnai jama thikangai keleluk nei samro tong ige tabuk chini baksa buksung mani ke baksa buksung ke omhai ke sor omhai ke chin borok ke soria haipana chakma rok no ke omhai ke nugu ke borok ni yaphango bahai ke solai sai meya haipan tabuk ke borok no omhai ke nu phiaba chini kok borok sanai rong ke omhai ke soria risa sorbangi si sou